Kardom kadokave aphanta, pini nangtumphan nangpachinithu alamthe abangke Iran along a President Ali Khamenei thi-etlo pu YouTube lapen Facebook lo seme post prelo. Lapu penang an ke fake pusi pu, seme non aphi detail kelongthu abangke ahok confirm lo pusi pu, thi-etlo. Mane, pi apotlo pulote alangphan ke America atum di air strike kelo pen masi direct pathidot pusi pu. Lasi news on seme lasonsi thanlo, amatsi nonke hadak la Iran along a media pensi pangdaklo, amatsi non abangke kadokave seme chini thailo, thi-etlo. Lake confirm lo. Alangli kethi nangkok athe lake, mane alam kup chepangtanpik ta, mane sob a countries mesonsi pujolo, mane nephan ke majok ta nangpathi un abang ave, pirthe along ke ne helo ajakong athena jo lason chepindaklo he, amatsi kadokave amonit atum seme ning dokdetlo, lasi don atum, monit atum ade do pu amatsi di, ningje tap ningje phru kechokche pu adim ladak helo. Non langtha. Alang power dolo di, inut president. Alang along jat ta do, ekdom tangka punon, police, army, sob ta alang sahat do, amatsi alang klem tap klem phru le jo. Ekdom bang aphan kapathi, lapen apiso seme la bang kep athak pusi ladak news along than. Anke sob anta ning dokdetlo alam abangke. Lapen la non chot ta kali, 2020 malom ta di Afghanistan malom bomb paklo dam penang an amonit atum thilo. La chot ta kalilang. Ha Dubai along ta penang an bomb paklo damlang pusi pu. Lasi kadokave seme laphan ke ning dokde amatsi. Non la Ali Khamenei pu thi abangke monit atum aning kedukdun kom-o. Aning kedukji lisi mane aning karong thuangsi. Mane aning karong ta di kachiru pen aning karong abang. The an akeduk kesung pen seme hala America atum abangke pathipilo ante. Amatsi ning keduk seme ning karong aning keduk abang. Amatsi non abangke la thilolo, freedom lo pusi kachipu. Kadokave country anta. Lasi nangtum seme thekpon nangpo, dak YouTube along lapen news along seme sob pithailo. Alang kethi kahoklo lake, non ke avelo. Non abangke me an dong pidet ne, mate pip tong pip chok ne thang alam avelang, seme labang kethi abang confirm lo pusi pu. Lasi ladak pensi chini nangpo kadokave seme power do pu aling ke klem tap klem phru nangne pu ladak helo. Ali Khamenei lake thi-etlo. Lasi nangtumphan seme nangpachini-iklo. Penang atum ke kachini dokok athek, kanang dokok athek. Neli kopisi angtan alam kaningje nangkoklo pulote, athe ilitum Karbi Anglong det alam ta chethan vera nangne, ho bahar adet seme ilitum chinidun nai. Athe pirthe ke Karbi Anglong chot kali mati. Ho nane bahar adet ha alam ta ilitum chinidun nai, mane experience dun nai. Lalo pulote asapso adi, mane kamatha abang asapso ingtui chet, mate chinidun chet asonpo. Kai mate Karbi Anglong alam pulote ilitum mati dak masi chini chotpo. Ho bahar alam chinidun nai. Lasi neliphan nangtum nang support dun kenangsot, neli ansi alam kethan monit rat aphan kapaklar thekji aphan nangtum nangkacherap, nangkachetodun kenangsot. Nangtum nangkacherapdun kenangsot lake video abang share nangpo, lapen hala kechok chokche adim chepakengji pu nangtum hala comment box do, la comment box along neliphan nangthan unbom, lason nangklem nangne, lason abangke klemnon pu ason chethan share nang, lalo pulote neli seme chinithu lethotpo, lapen non ephrang kevangji seme rat aphan mesen mesen birta mate ahok ahok alam kethanji, neli aphan seme neli seme chesekpo. Lasi kadokave aphan nangpachini-iklo. Athe non lom la Ali Khamenei kethi lake fake pusi chethan se, seme angton detail check thailo, kethi abang ahoklo. Lasi Iran along president ke non ma ke avedetlo. Lasi non prapjin pen hadak president arpu seme chingvaipo, la president arpu chingvaidet komatsi kelong ma la seme neli details langdunpo, pa neli akorat atum aphan than thupo. Lasi pini video nangtum aphan nangvanpi mate nangpachini ke la-anvetlo. Kardom.